Merhaba değerli izleyicilerim, Piranoğlu Penceresi Kur'an ve Bilimi Işığında programına hoş geldiniz. Sizleri selamlıyorum. Bu programımızda Uygur Türklerine yapılan zulüm, bir halkın sessiz çığlığı üzerinde bir çalışma yapacağım. Bu çalışmayı 5 aşamada değerlendireceğiz. Uygur Türkleri sessiz çığlıkların ardında bir halkın yok oluş mücadelesi. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi, yorum ve paylaşımlarda bulunmayı unutmayınız. Sevgili izleyiciler, bir halk düşünün. Dili yasaklanmış, dini susturulmuş, çocukları ailelerden koparılmış, camileri yıkılmış, kadınları kamplarda zorla tutulmuş. Uygur Türkleri Çin'in toplama kamplarında kimliksizleştiriliyor, zorla çalıştırılıyorlar. İnançlarından vazgeçmeleri isteniyor. Dünya ise ekonomi çıkarları uğruna susuyor. Unutma, zulme sessiz kalan dilsiz şeytandır. Uygur Türkler için ses ol. Evet, Doğu Türkistan'da neler oluyor? Soykırım, asimilasyon, toplama kampları, 21. yüzyılda bir soykırım. Uygur Türkleri yok mu ediliyor? Dünya sessiz, Uygurlar çığlıkta. Gerçekleri konuşuyoruz bu programda değerli izleyiciler. Bir halk nasıl silinir? Çin'in Uygur politikası ve insanlık dramı, evet, konumuza şimdi geçebiliriz. Çin'in kuzeybatısında yer alan Sincan, Uygur Özek Bölgesi, bir zamanlar Doğu Türkistan olarak bilinen, tarihi ve kültürel olarak Türk İslam medeniyetinin önemli merkezlerinden biriydi. Ancak bugün bu topraklar bir halkın kimliğinin, inancının, dilinin, dininin ve kültürünün sistematik olarak yok edilmek istendiği bir zulüm coğrafyasına dönüşmüştür. Evet, Uygur Türkler dünyanın gözleri önünde bir soykırım, asimilasyon ve baskı politikasına maruz kalıyor. Şimdi bu programın içerisinde bu zulmün 5 aşamada neler yaşandığını sizlere aktarmaya, anlatmaya çalışacağım. Birinci zulüm, kültürel soykırımın anatomisi. Uygur Türklerine yönelik baskılar sadece fiziki değil, aynı zamanda kimlik silme operasyonudur. Camiler yıkılıyor, Kur'an kursları kapatılıyor, Uygurca eğitim kısıtlanıyor. Geleneksel kıyafetler, yemekler ve dini bayramlar Çin devletince aşırılık bahanesiyle hedef alınıyor. Bir halkın diliyle, diniyle ve gelenekleri olan bağları koparılmak isteniyor. İkinci zulüm ise toplama kampları. 21. yüzyılın gizli zindanları. Çin yönetimi yeniden eğitim merkezi adı altında milyonlarca Uygur Türk'ünü zorla toplama kamplarına gönderiyorlar. Bu kamplarda insanlar kimliklerinden ve inançlarından vazgeçirmeye zorlanıyor. Kamplarda tutulan ailelerin ailelerle birlikte yaşaması ve iletişim kurması yasaklanıyor. İşkence, cinsel saldırı, zorla çalıştırma ve beyin yıkama uygulamaları ise çeşitli insan hakları raporlarıyla belgelenmiş durumda. Üçüncü aşama ise zorla çalıştırma meselesi. Çin ekonomisinin görünmeyen yüzü olarak Uygurlar, Çin'in pamuk tarlalarında ve tekstil fabrikalarında zorla çalıştırılıyorlar. Birçok uluslararası marka ve sistemin bir parçası olmakla suçlanıyor. Bu durum modern köleliğin yeni bir versiyonu gözler önüne serilmiş oluyor. Uygur emeği global ekonomik sistemin görünmeyen bir yarasına da böylece dönüşmüş oluyor. Dördüncü zulüm, aileler parçalanıyor. Nesiller kimliksizleştiriliyor. Pek çok Uygur çocuk kamplarda ebeveynlerinden koparılarak Çinli ailelerin yanına veya
devlet yetimhanelerine veriliyor. Bu politikayla yeni nesillerin Uygur kimliğinden habersiz büyümesi hedefleniyor, amaçlanıyor. Bu sadece bir halkı değil, o halkın geleceğini de yok etme planında bir parçası oluyor. Beşinci zulüm, sessiz dünya ve çifte standartlık zulmü. Ne yazık ki uluslararası kamuoyunun büyük bir kısmı bu zulme karşı sessiz kalıyor. Ekonomik çıkarlar uğruna. İnsan haklarının önüne geçiyor. Evet, o ekonomik çıkarlar insan haklarının önüne geçiyor. Ve Uygur Türklerine yapılmış olan zulmün önüne geçiyor ekonomik çıkarlar. Batı dünyası çıkarlarına dokunmayan zulümleri zaten görmezden geldiğini biliyoruz. Oysa ki adalet sadece güçlülerin çıkarına uygun düştüğünde değil, en savunmasız olanlar için de işletilmesi gereken bir ilke olmalıdır. Sonuç, unutmak ise ikinci bir zulümdür. Uygur Türkleri sadece işkenceyle değil, aynı zamanda küresel suskunluğa da maruz kalıyor. Bu sessizlik zulmün devamı için bir zemin oluşturuyor. Bizler inancı, dili, kültürü yok edilmek istenen bu kardeş halk için ses olmalı. Vicdanın sınır tanımadığını, insan haklarının evrensel olduğunu bütün dünyaya haykırmalıyız. Haykırmak yetmez. Her türlü tedbiri önlemi almalı ve fiili harekete geçmeliyiz. Unutmayalım, bir halkın yok oluşu sadece tarihsel bir kayıp değil. İnsanlığın ortak vicdanında onarılması güç bir yara demektir. Evet, bir halk düşünün, dili yasaklanmış, dini susturulmuş, çocukları ailelerinden koparılmış, camileri yıkılmış, kadınları kamplarda zorla tutulmuş, Uygur Türkleri Çin'in toplama kamplarında kimliksizleştiriliyor, zorla çalıştırılıyorlar. İnançlarından vazgeçmeleri isteniyor. Dünya ise ekonomi çıkarları uğruna susuyor. Unutma, zulme sessiz kalan dilsiz şeytandır. Uygur Türkler için ses ol sen de kardeşim. Bir başka programda buluşmak üzere. Hoşça kalın değerli izleyiciler.